Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi biniyatil qabul wa tamami kulli su'lin ma'mul wa ila hadrati sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam thumma ila arwah jami'i ahli baitihi wa sahabatihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah khususan li jami'i masyayikhina wa liwalidina wa limusannifi hadzal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumiddin, amma ba'du. Subhanaka ya Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa wafiqna ila siratikal mustaqim wa afina wa'fu 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Syukur alhamdulillah kita panjatkan kehadiran Allah subhanahu wa ta'ala yang mana telah memanjangkan umur kita, menyehatkan batang tubuh kita, memberi taufik, hidayah serta inayahnya kepada kita bersama, sehingga dengan itulah kembali kita dapat menyisihkan sebahagian daripada waktu kita untuk menjunjung perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan apa yang sedang kita lakukan ini menjadi salah satu penyebab kita semua meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. As-suratus sadisah min suwaril Qur'an, suratul An'am. Bermula surah yang ke-6 dari surah-surah yang ada di dalam Al-Quran, yaitu surah Al-An'am. Al-An'am surah Al-Quran urutan yang ke-6 dari 114 surah. Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Ma'idah, Al-An'am yang ke-6. Makiyatun. Surah Al-An'am ini surah Makiyah
yaitu diturunkan ketika Nabi masih berada di Mekah sebelum Sidin hijrah ke Madinah. Belain Al-Baqarah semalam Madaniyah. Illa sita ayatin madaniyatun, kecuali 6 ayat di antara surah Al-An'am itu turunnya di Madinah. Jadi sasurahan itu turunnya di Makkah, kecuali 6 ayat nang kada turun di Madinah turunnya. Karena di antara Quran itu ada nang kada sasurahan turun 2 ayat, 3 ayat, karena 1 bulan pulang turun ayat sesuai kondisi saat itu. Maka ketika tuntung sebelum Nabi wafat, Nabi memadahkan, ujar Nabi lah surah Al-Baqarah ayatnya saini jumlahnya, ini ayatnya Al-Baqarah, ini Ali Imran, ini An-Nisa. Jadi nak mengatakan Al-Fatihah itu ayatnya 8, Al-Baqarah itu ayatnya saini, itu lain sahabat. Nah, Nabi, dan turunnya Al-Baqarah itu kada semuanyaan, berkiringan keadaan. Nah, surah Al-An'am ini turunnya di Makkah, 6 di antaranya turun di Madinah. Turun di Madinah itu maksudnya Nabi hijrah ke Madinah ya. Walaupun kada di Madinah, misalnya di Uhud misalnya, atau waktu perang Badar, tapi imbah hijrah ngarannya Madaniyah. Ayatuha khamsun wa sittuna wa mi'atun, jumlah ayatnya 165 ayat. Kenapa dinamai Al-An'am? Al-An'am itu bahasa kitanya binatang ternak. Mun di Arab binatang ternak itu unta, sapi, kambing. Hadangan kadete di Arab, karena hadangan itu harus parang lawan banyu. Kadete hadangan di Arab, cuman hadangan itu dikias kasapi. Nah itu an'am. Belain lawan hayam, itu kategorinya unggas, nyoleh hayam, itik, burung. Kalau inya ternak itu binatang geduhan betisnya 4, unta, sapi, kambing. Nah itu diceritakan di dalam Al-Quran surah Al-An'am, surah yang di dalamnya membicarakan tentang Al-An'am. Di dalam Al-Quran ulun cek Al-An'am itu 24 kali kalimat Al-An'am, 24 kali. Yang terbanyak di dalam surah Al-An'am, tepatnya di dalam ayat yang ke-136. Buka biar di Quran 136. Ayatnya berbunyi, wa ja'alu lillahi mimma dzara'a minal harf wal an'am nasiba faqalu hadza lillahi biza'mihim wa hadza li syurakaina fama kana li syurakaihim fala yasilu ilallah
Wa ma kana lillah fa huwa yasilu ila syurakaihim sa'a ma yahkumun. Allah menyebutkan dalam Al-Quran, orang-orang kafir Quraisy menjadikan untuk Allah dari apa yang mereka tanam, dari apa yang mereka geduh, nasiban bagian. Ada yang ditanam, diambil sebagian, geset Allah. Ada yang digeduh, ambil sebagian, gesan Allah. Atau orang kafir Quraisy dari ada jedanya. Ini gesan Tuhan, ini gesan Allah, ada. Mun kita berumah kadahakun gesan Tuhan. Itu tabangan daripada kafir Quraisy. Cuma yang salah nih ayat selanjutnya. Faqalu, mereka mengatakan, hadza lillah bizamihim. Ini khusus gesan Allah. Wahada li syurakaina, nang ini gesan Tuhan berhala kami. Ini gesan Allah, ini gesan berhala. Nang ini nang salah. Mun gesan Tuhan dong, mun kita gesan Tuhan aja ada indah. Apalagi gesan berhala, sudahnya deh. Ada ini kan duanya. Ini gesan Allah, ini gesan Tuhan berhala kami. Apa-apa nang gesan berhala kami, kada boleh gesan Allah. Apa-apa nang gesan Allah, boleh gesan Tuhan berhala kami. Jahat hukum yang mereka ulah. Kisahnya kayak ini. Buhannya itu bila inya berumat dihususkan. Misalnya paumaannya 10 burungan. Burungan nang ini bila berhasil gesan Allah. Burungan nang ini bila berhasil gesan berhala. Ditatuakannya 2. Nih hadangan ini bila ada berhasil beranak atau ini membelubah ada hasilnya, ngini gesan Allah. Bila nang itu gesan berhala. Kayak apa maksudnya gesan Allah? Ia nang sesuai kehendak Allah. Bersedekah, hasilnya disedekahkan. Berinfak ke masjid kalau kita wahine. Ada orang maulidan, ya juga. Ada orang fakir, miskin, ini gesan Allah. Gesan berhala bang, gesan nang manggeduh berhala, nang tukang sapui, nang tukang lap, itu diambil dari usaha mereka yang sudah dihususkan. Cuma apabila usaha nang gesan Allah ini kada berhasil, burungan paumaan nang gesan Allah sakalinya gagal panen, kada boleh umpat di ampun berhala. Apabila binatang gesan Allah ini kada berhasil, kada beranak, menganggurinya kada ada penghasilan, kada boleh minta jatah nang gesan berhala. Tapi wa makana lillah bahwa yasilu ila syurakaihim. Bila inya nang ampun berhala ni kada berhasil, boleh minta kajatah Allah. Bila Allah kada boleh minta kajatah berhala. Tapi bila inya berhala, boleh minta kepada jatah Allah. Tapi munnya berjatah keduanya kada berbitaan. Tapi bila ada satu nang gagal, napa boleh nang gagal kan? Bila Allah dia boleh umpat minta gesan berhala. Bila berhala nang gagal, boleh minta nang gesan Allah. Sa'ama yahkumun, itulah hukum yang jahat. Aturan nangka itu kada pas, cuma dituruti oleh orang kita. Turuti kita kan masalah perumahan dari kadede.
Cuma kurang lebihnya ada. Nah, coba ulun contohkan, adakah kan? Cuma diri seorang lah, kalau usah diri orang. Misal orang ini beri sebulan gajinya 9 juta, berusaha nyata idenya. Yang lain ini contoh aja bang, barangnya 9 juta ke 900 kan, pokoknya 9 supaya nyaman. 3 juta gasan ongkos hidup sakaluargaan, 3 juta gasan tabungan, 3 juta gasan sedekah. Sepertiga ini bersedekah, bagus. Umumnya guru almarhum guru sekumpul itu 40 jadi mun kawat berpenghasilan bukan 10%, bukan 1/40, mun 1/40 itu 2,5% aja. 10% disedekahkan. Ulihi sehari 100.000, 10.000 sedekahkan. Ulihi 1.000.000, 100.000 disedekahkan. 1 miliar. Umma ya Allah, apalagi duitnya bisa sebulan kering. Ya Allah, lebih dapat duit 1 miliar. 1 miliar berarti berapa dah 10%-nya? 100 juta bisa katakan. Itu almarhum guru sakumpul supaya kita untung di akhirat. Untung di akhirat. Karena nikmat yang Allah berikan kepada kita itu nikmat di akhirat dikurangi jatah itu. Allah memberi duit kepada kita 100.000, maka senilai 100.000 itu pahala kita hilang di akhirat. Nah, dikira nyaman ke isi duit banyak, amal sudah sedikit, duit banyak, berarti disegerakan orang beresannya dong. Amun kita kada 10% bangkrut di akhirat. Datang duit 100.000, berarti hilang pun kita 100.000. Kita sedekahkan 10.000, tabulik 100.000 tadi, penghujung 90.000. Kan 1 belas 10, kita bersedekah 10.000, Allah membalas 100, lek modal di akhirat. Tapi kita penghujung 90, mun kada disedekahkan, hilang kita 100.000. Esok dapat 1 juta, hilang pulang pahala kita 1 juta di akhirat. Yang sembahyang sudah 1 umat, bawirid kade, umpat yasinan kade juga. Ayo, tapi rezeki cair. Salah seorang sahabat Nabi tak tangis, makan tuh macam-macam. Kalau kita wah ini ayam goreng, kentaki, sama aja. Ya Allah, ayam goreng kentaki itu sama aja. Punya nyaman-nyaman, patitik punya mata. Kenapa pian tak tangis makan nyaman makanan? Tahulah, banyak lagi orang yang tak alim pada aku, banyak lagi orang yang ahli ibadah pada aku, tapi seumur hidupnya kada sebuah makanan kayak ini nyamannya. Aku kada tapi alim, aku kada tapi banyak beribadah, aku diberi nikmat luar biasa. Aku takutan pahalaku disegerakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu orang yang sampai memikirkan 30% geser ongkos hidup, 30% gesan ditabung, 30% gesan disedekahkan. Ini makmur orang lainnya, makmur. Ketika gajinya 9 juta, pas satu saat perusahaannya bangkrut, penghasilan menurun, oleh 7 juta aja lagi sebulan, ada lagi 9 juta. Kira-kira nang dikurangi itu jatah apa? Jatah makan dah harapan, nabung dah harapan. Nang dikurangi itu jatah sedekah. Tadinya 3 juta
1 juta lagi. 7 jutanya aja rokok, ada lagi rokok. Nah ini sama tuh jahiliyah. Jatah Allah dibawa ke makan. Masa mestinya sama akan. Karena oleh semalam 9 juta, 3 juta, 3 juta, 3 juta, ini oleh 7 juta. Berarti 1 juta, 2 juta, 3 supaya sama pada 30% kurang lebih 35%, supaya kadang mengurangi jatah makan, kadang mengurangi nabung, kadang mengurangi jatah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kebanyakan kita lalu berkurang naik sedekah. Nang paling bagus itu makan nang berkurang, tabungan nang berkurang, wakaf tetap. Karena terkadang kita ini hanya berbaik itu dicoba, makin bersedekah makin berbangkrut. Itu biasanya nang mau nang sedekah langsung datang balasannya itu makam tinggi deh. Orang ibadah bersedekah kadang mengharap 10 tuh ya apa datangnya. Kadang kita madang, aku ini sedekah 10 juta ya, malah bangkrut nih. Apa datangnya itu tuh nama ulah lambat datang tuh. Dihantam ini bila mahadang tuh pasti lambat. Sama tuh. Dari si anak berdua, saikong sekolah di umum, saikong sekolah di pondok. Waktu usaha nyaman, sekolahnya sekolah mahal umumnya, sekolah mahal. Pondok pun sekolah mahal, sama pada sekolah mahal. Lalu suatu saat gewian hilang. Kada kawa lagi nyakulahakan si utuh ini berdua. Harus saikong ampih. Kebanyakan orang kampung nang diampihi pesantren. Nang umum tetap sekolah, nang pesantren ampih. Itu berarti karena jatah Tuhan dihilangi. Jatah Allah. Semestinya nang umum dan yang jangan ampih. Semestinya pesantren karena pesantren ini ada agama. Namun kita mengampihi agama, menarusakan umum, sama pemikiran lawan jahiliyah. Mungkin Tuhan berbuli umpat di umum, mungkin umum wani mengalahkan gesen Tuhan. Itu pemikiran jahiliyah dahulu. Kemudian di dalam surah Al-An'am ayat 137 ayat sambungannya, Allah Subhanahu wa ta'ala membicarakan tentang tradisi-tradisi orang-orang kafir Quraisy. Karena kan di Makkah bantalonnya. Bila di Makkah itu banyak sangkut pautnya lawan orang-orang Makkah. Ada tradisi orang kafir Quraisy nang dicela oleh agama. Wa kadzalika zayyana likatsirin minal musyrikin qatla auladihim al-ayah. Tradisi orang-orang kafir Quraisy zaman itu mereka membunuh anak-anak perempuan mereka yang baru lahir. Bila ada anak bini lahir, dibunuh. Bila bini itu beranak di kamar, nang laki mahadani di luar, was-was benar. Mudahan lelaki. Bila dihabari anak pian bibini habang muhan, manahan sare, sampai enak dikubur hidup-hidup. Ini di zaman Nabi kita. Belain zaman sebelumnya. Kalau zaman Nabi Musa, anak lelakian yang dibunuh. Karena Fir'aun bermimpi datang api dari Baitul Maqdis menuju Mesir, membakar Mesir. Nang kada kebakaran itu hanya rumah-rumah Bani Israel. Bubuhan Kipti
Tabakal berdatangkan penduduk asli itu Kipti, pendatang bubuhan Israel. Nah rumah Israel kada diselukut, rumah Kipti yang diselukut, ditakbir mimpinya. Oh ternyata keturunan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kan Mesir, Nabi Ibrahim Palestina. Ada keturunannya yaitu Israel. Pacangan lahir karena keturunan Ibrahim di Israel, nah akan menghancurkan kerajaan Firaun. Keluar aturan, bila ada anak lelaki sumbali, itu di zaman Firaun. Belain zaman Nabi Ibrahim, kadang boleh maulah anak. Nah zaman Nabi Ibrahim ada boleh, sama dia juga bermimpi dia juga. Bintang nyarak benar cahayanya, mengalahkan bulan, mengalahkan matahari. Ketika ditafsirkan, oh pacangan ada seorang laki-laki, seorang anak yang akan menghilangkan kerajaan Namrud. Raja Namrud ulah aturan kada boleh maulah anak. Nah, itu zaman Namrud. Zaman Firaun anak lelaki dibunuh, zaman Nabi kita anak bibini dibunuh, zaman kita ini belum lagi lahir dibunuh. Nah, ya Allah zaman kita ini betinden kugulakan lain masanya. Kenapa di zaman Nabi kita tuh anak bibini dibunuh? Salah satu alasannya khauful fakri, takutan miskin. Karena anggapan buahnya anak bibini itu hanya memiskinkan, kada menyugi hakan, begawi kadakawa, badagang kadakawa, bahwa berperang magin mengalihi. Karena prinsip orang Arab zaman dahulu, bibini itu hanya bagana di rumah. Kada boleh berdagang, kada boleh berusaha. Tu bahari wong wahini tajago pada nang laki begawi. Ya kalau apa perumahan tajago menggali deh walaupun jauh bibi itu kada boleh berusaha di rumah hanya begini. Jangan harap punya pariwayat bila kita tuh jalanan ke rumah kawan melihat bini kawan di hadapan. Tradisi orang Arab tuh punyanya giranya luar biasa. Gira tuh penyamburuan benar, dan penyamburuan lawan bini kali ini dibenarkan oleh agama, bahkan dicela oleh agama bila lelaki itu kada penyamburuan lawan bini. Oma bini bepandir lawan lelakian, perancang tangan berapa-apakan lawan laki. Ya lihat iring lelaki itu dicela oleh agama, dicela. Bibi ini yang paling baik itu bila keluar rumah kayak hantu. Tuh, ini bujur ya. Bila keluar pada rumah kayak hantu, bila inya di dalam rumah kayak ratu. Itu memang bagus jalan agama. Bila di rumah kayak ratu, bila kalau rumah kayak hantu. Ada ini tak paling. Bila keluar rumah kayak ratu, bila di rumah kayak hantu. Coba bila berhadapan dengan orang lain, gumasnya luar biasa. Berhadapan lawan laki, ya kayak hantu tadi. Tuhan, bujur apa? Bujur bian. Bujur. Agama itu menyuruh bila bibinya itu hendak jiwa keluar, jangan berbingking, jangan kayak ratu tadi pak. Awak harum, baju anyar, pupur bagus, muha 12 warna macam-macam kayak pelangi ya. Ya Allah, kayak ratu, rambutnya luar biasa, lilit kerudung bilang haji apa banyak lilitannya pada tukupannya, nggak apa-apa sedikit ya. Lilitannya mana sampai kakak tiap. Ya Allah, kayak ratu, tapi ketika di rumah
kayak hantu kupul gigi kayak hantu sudah lawan orang berpandir tinggi ulun pian lawan orang lawan laki ikam mana aku bisa kayak hantu berarti itu pemikiran orang-orang kafir Quraisy bahwa anak bibi itu merugiakan imbah digedo ganal balaki ini maharong lakinya kada maharong aku membuang-buang duit jadi mati sama kalian. Nah itu pemikiran pikirkan ini bujur ya Allah. Nah, makanya jadi orang nih seorang suami akan merdeka di hadapan sang istri apabila di kantongnya banyak kertas bergambar Soekarno-Hatta. Nah, seorang suami akan merdeka di hadapan istrinya bila di kantongnya banyak kertas nang bergambar Soekarno-Hatta. Warnanya apa? Banyak itu di kantong merdeka. Tapi bila nang di kantong tuh hanya gambar Kapten Patimura nang beparang mandau, itu masih masa perjuangan nang laki dah, masih penjajahan lagi dijajah oleh nang bini. Nah, bini itu bang ada bisa ribu aja kan Patimura itu ada bisa ribu. Nah, tapi milihnya sekarang, makanya Soekarno-Hatta itu kan bapak proklamasi proklamator kemerdekaan. Merdeka dan diri singin bang. Tapi di lebih isir Kapten Patimura mangayin mandor kono. Itu pasangan perang. Kalau penjajah orang datang. Nah itu apa? Sudah kita ada di dalam Asmaul Husna 9 perempuan itu besi sifat 8 kada baik sebuting dia yang baik. Salah satunya ini nih Kapten Patimura nih. Bila laki itu berduit, laki koto minta. Bila berduit, memusut ke belakang. Atau borong kada berduit, meninjak. Nah ini, itu bujur lah kan. Itu kan pemikiran orang-orang matiinya dulu. Sebelum merugiakan, matiinya. Sampai Islam datang, masih tradisi itu ada. Bila anak bibi mati, bila anak bibi. Makanya banyak hadis Nabi yang membicarakan tentang anak bibi supaya tradisi itu hilang. Man kanat lahu unsa falam ya'idha walam yahinha walam yu'assir waladaha 'alaiha adakhalahu Allahu bihal jannah. Siapa yang ada berisi anak bibi kada inya hina, kada inya binasakan, kada inya kada ia membandingkan dengan anak lelakinya sama statusnya anak lelaki anak bini, Allah masukkan ia ke dalam surga. Kan dijamin anak bini seikong digaduh bubujur kayak apa menggaduh anak lelaki kayak itu juga menggaduh anak bini. Allah jamin Allah masukkan ia ke dalam surga. Nabi menjamin masuk surga. Ingin menggaduh, mendidik bagus, sampainya lelaki. Allah jamin ia masuk surga. Akhirnya tradisi itu hilang. Kira-kira banyak keutamaan. Di tradisi orang Arab membunuh anak perempuan karena mereka menganggap perempuan itu kada hasil digaduh. Nah, jadi tampek kalimat ini, untung abahku beranak aku. Sebenarnya itu jangan sampai abah kita tuh membaca, kita bibini abah membaca riwayat ini. Orang kafir Quraisy bahari membunuh anak bibini karena mereka menganggap bahwa anak bibini itu kada menguntungkan. Iya ilih jisidin anakku itu bang jisidin. Jangan sampai kuitan kita memiliki pemikiran persenang kayak orang-orang kafir Quraisy.
Kemudian di ayat 151 dan 152 Allah Subhanahu wa ta'ala berwasiat kepada kita 10 wasiat. Nah, 10 wasiat ini tidak hanya ada di dalam Quran, ada di dalam kitab-kitab sebelumnya. Dalam Injil, Taurat, Zabur. Bahkan semua nabi mendapat wasiat-wasiat makanya ini 10. Pertama, Allah tusyriku, jangan mensyarikatkan Allah. Kan Nabi siapa aja pasti nang ini. Lah, jangan mensyarikatkan Allah. Mensyarikatkan Allah itu diantaranya ada Tuhan selain Allah. Ada Tuhan selain Allah. Allah itu Tuhan, tapi ada lagi Tuhan yang lain. Itu syirik namanya. Nah, Allah itu Tuhan, tapi gini Pak, Tuhan dia juga itu termasuk syirik. Atau Allah itu lain Tuhan. Nah, Tuhan itu hanya gini. Makanya mengatakan berhala Tuhan. Nah, itu syirik dia juga. Atau ini yang meyakini ada sesuatu selain Allah kawa memberi bekas. Namanya ngakan itu apa? Nasi lain Allah, syirik kenapa? Nah, membakar itu apa? Api lain Allah, syirik. Atau ini meyakini Allah bakalan lawan sesuatu untuk memberi bekas. Allah bakalan lawan sesuatu untuk memberi bekas. Nang membakar itu api lawan Allah. Allah bergabung lawan api kebakaran. Allah bergabung lawan nasi kanyang. Bergabung itu syirik juga. Nang kada syirik itu pun Allah hendak membakar, dia kan api. Mun api ada, tapi Allah kada hendak. Kayak Nabi Ibrahim. Nah, itu keyakinannya. Nah, ketika api itu mengguntur sesuatu, Allah menderai berkehendak terbakar. Jangannya Allah kada berkehendak kada terbakar. Itu keyakinan nampas. Tapi bila inya Allah lawan api, mun kada api kada kawaja Allah membakar. Mun api tunggal juga Allah kada hendak kada jadi juga terbakar. Jadi harus tergabung antara dua. Api ada, Allah berkehendak lalu terbakar. Syirik orang ini. Syirik. Ini nak kebanyakan nama diucap oleh orang-orang tua bahari. Mungkin kita juga bisa ucap. Mau sudah tahu jangan lagi. Bujur panjer Allah nang memberi rezeki. Tapi mun kada begawi maulah oleh. Nah, kan saudara ulah nang gawi rezeki ada tuh harus bergabung antara begawi lawan Allah. Yakin nang kayak itu syirik. Meninggal muntung aja mungkin kada apa-apa. Dan muntung kada yakin. Bakawa ka Tuhan memberi rezeki mun kada begawi syirik loh. Bakawa kan juga begawi daripada rezeki mun Allah kada hendak. Harus keduanya memang pang Allah nang memberi rezeki. Tapi pun kada begawi maulah dapat rezeki. Itu syirik minta. Artinya mun Allah tuh hendak memberi rezeki biar kada begawi. Biar begawi Allah kada memberi dapatlah. Nah, itu keyakinan kita itu. Mun hendak jadi ingin untung aja, ingin nasihat aja, begawi nakai begawi, kalidak kisah orang sugih itu ada begawi. Jangan Allah terbuat. Mau bang, Allah bang nak memberi rezeki, tapi mun kada begawi maulah. Nah, kada malah, kada mau kayak itu perkataan kada boleh. Bila kamahirat boleh mana sampai ke keyakinan. Bakapiran sia-sia kita sembahyang, puasa, mau kafir. Taharat orang yang kada sembahyang tapi mati kada kafir, daripada orang mempunyai sembahyang tapi kafir. Sembahyang
Tapi keyakinan sembahyang ini kada wajib, kafir hukumnya. Sembahyang Jumat ya, tapi meyakini sembahyang Jumat itu kada wajib. Kan ittifaq deh Jumat itu wajib. Itu syirik. Yang kedua, wabil walidaini ihsana, lawan kuitan babakti. Nabi siapa aja menyuruh lawan kuitan itu babakti. Dalam riwayat, biar sembahyang itu sampai bangkak betis. Nah, suara sembahyang bangkak betis. Suara. Misalnya sembahyang sampai bangkak betis, bercatik di dehi, catik kecapok kan, menghirang di dehi itu, saking banyaknya sujud, banyak bayang, urus awak, kebanyakan puasa, majelis taklim di mana aja tolak, sedekah banyak sampai habis duit, tapi lawan kuitan tapalampak, sidin kecewa. Sidin sakit hati, jangankan masuk surga, mencium bau surga gin kadek lawan kuitan tapa lampang. Biar sembahyang itu hingga nang pardu aja, sedekah hingga nang wajib, nuntut ilmu hingga nang wajib, tapi kuitan sanang kada tapa lampang lawan kuitan. Apalagi kuitan sawah atau ucap aku untung bisi anak nang kaya ikam, untung dunia akhirat di itu. Suara pian mendengar deh, talinga pian tu suara mendengar muntung kuitan pian berucap aku untung marana ikam tuhai, aku untung bisi anak nang kaya ikam geluhai. Suara mun belum kuitan masih ada ulah supaya kuitan itu keluar kalimat nang itu. Mun kawa itu jangan kalimat aja nang keluar lawan berbaju matanya. Sidin tuh mau untung tetap tangis. Saking beruntungnya sidin besi anak nang kayak kita. Mun sudah beruntung, mun sudah kuitan tuh sanang lawan kita. Biar buntut orang tuh. Untung dunia bahkan sampai ke akhirat. Ridallah fi ridal walidain. Biar buntet, tapi kuitannya sanang. Bukan sanang kamu buntetannya lah. Artinya si ulangi lawan kuitan bakti. Dengan kebaktian itu kuitannya sanang. Biar ini kalau kelakuan membelek. Sembahyang balang kambingan. Suatu saat kayaknya dapat hidayah dari Tuhan, mati husnul khatimah. Kadang mungkin Nabi kita itu berustad ridallah fi ridal walidain. Nah, biar seminggu tuh lebat kali majlis taklim. Wah, guru bahid malam arba, guru danau malam ahad, mualim mu'ti malam jumat, Habib Mungkur malam Sabtu nih, Habib Mungkur malam Sabtu di Tamuti itu. Atulah terus. Mana-mana itu lah majlis taklim. Lawan kuitan kapal lampak. Jangankan masuk surga mencium gin kada. Kawalah guru danau nyelamatakan depan. Guru bahaya kawalah nyelamatakan. Ndak. Bila kapal lampak lawan kuitan jangan kan guru bahaya guru danau siapa guru dia wali kutub. Nabi kada kawa menyelamatkan Alqamah ketika hendak mati. Dalam kisahnya ada seorang sahabat datang Nabi, Alqamah hendak meninggal, terus kata maut, ujar Nabi wahai Ali beserta Sina Utsman atau Sina Abu Bakar, datangi lajarinya la ilaha illallah, datang Sina Ali lajari la ilaha illallah beberapa kali kada kawa laporan senali kada kawan dia angga tak barang tulang nanti lah jadi sidin la ilaha illallah tetap kada kawan dan Nabi ini pungkalannya sebutin ada habis kuitan ada masih siapa mamanya iya padahal kan sidin kan nanti aku lah nanti sidin ujar Nabi habarakan ujar umatnya Alqamah kada tujuh Rasul menanti umatnya nama nanti
Rasul. Anu pian ada kabeh si anak ada. Siapa ngarannya? Alqamah. Semua ke Alqamah tuh ngolah pian sakit hati. Semua kayak apa? Aku tapahwal lawan ang bini. Sekalinya nya malah manakan bininya. Sakit hati ya oh. Sampai wahai nahu pada lidernya tuh. Oh kayak itu lih disini. Mereka itu sahabat kumpulkan kayu bakar. Ayo kesan apa nabi? Tuh aku hanya lukut Alqamah tuh. Hendaknya lukut Alqamah. Anu nabi sasarik-sarik ulun lawan Alqamah. Tatap ulun ke depurun. Malihat anak buah bisa lukut di hadapan ulun. Kamu pian kada sanggup malihat anak pian bisa lukut lawan api dunia. Urunnya pian, anak pian ditunjuk ke neraka. Apa maksudnya? Gere-gere pian kada ridho Alqamah kada kawa ngucap kalimat syahadat. Amun kaya itu ulun ridha, ulun ridha supaya anak ulun kada masuk neraka. Ujar Nabi lihat bang, dilinya kawa mengucap berarti bujur kali tadi. Bila tatap kada kawa berarti untung hanya ucap hatinya kada. Untung ucap hati kada tetap kada kawan dilihat oleh sinari dilajari sekali langsung kawan menyahut la ilaha illallah meninggal. Nabi itu mentalakilakan. Nabi talakilakan tatap pada kawan. Apalagi penyudin. Penyamat makinnya biar 8 kali tulang seminggu majlis taklim. Lagi tulang majlis taklim tuh duduk di pembucuan. Muka makan karipik. Makinnya makalah jadi lawan kuitan tuh lianya pada kitab di mana aja nabi nang mana aja diwasiati wabil walidaini ihsanan berbakti lawan kuitan. Apalagi kuitan tuh hidup itu tuh tiket masuk surga gratis tuh justru bersama nama tiket masuk surga gratis. Nyaman naik dia mun orangnya bagus tuh nang tuha ya nang tuha nang di rumah yang ini karena awas salah saya ke rumah tapi nya tolakan teh susul ulang susul nang tuha ada tipi yang tuh taharap pada orang nang lain sabar teh orang kau mangga orang Tuhan yang baik ada orang Tuhan yang kada baik itu ditakdirkan kesan kita berarti kita ini lebih harap dari orang lain tuh. Pian bibinya naik berisi laki buntet. Misalnya jangan mahiri bibi ini dan berisi laki tuan guru. Sebenarnya itu tak harap pian. Karena pian diberi ujian balik buntet. Ada ini diberi laki alim siapa? Nggak ada sanggup berjalan berisi laki alim. Orangnya nang kawal berisi laki buntet. Sayyidah Asia laki sidin siapa? Fir'aun piatu hanya buntet jenya ini Fir'aun taharat pada Aisyah Aisyah lakinya Rasulullah nyatai nyaman nyatai nih Asia lakinya cuma sabar lah taharat pada bini tuan guru pian sabar pian umpat buntet taharat bini tuan guru juga. Nah ninta. Jadi mun kita tuh isi kuitan lain pada kuitan kita berarti Allah hendak mencariakan pahala lewat situ sabar kita kait bila ada satu ulun bang tahun biarlah ulun tuh hendak membanding kaulun kaina juga bila ulun tuh tuha kayak abah tuh kaina berisi anak nang kayak ulun juga hakun kada nah itu kita ini perhatian lawan kuitan. Karena bila aku tuha juga anakku perhatian juga lawan aku. Bila kita ada perhatian lawan kuitan, bayangkan karena kita tuha kayak kuitan kita, anak kita tuha nang kayak kita. Menggangan karena kita atari. Nanti atari bitul aja. Kuitan kada. Hari raya gitu aja nanti kolakan baju kuitan kada hadang juga kan bila Tuhan apa itu. Jadi pian nang Tuhan ini sadari ya anak tuh ya kok orang lagi pian beri yalah kada kau didustakan bila lain Tuhannya ujian
Aku beri lawan kuitan baik kan ide nang kayak ini. Oh berarti ini ujian bisa aku. Tapi dia 11-12 saja. Itu belesan dengarnya. Ada ujian. Nah, balas dendam jadi. Ya kalau jadi kita masih bisi kuitan tuh usahakan mun kawa tuh sekali dua mun kawa tuh rancak. Aku untung bisi anak-anak kayak ikam. Untung. Tapi kita jadi orang tua jangan menuntut berhimmat lawan anak karena masa kita ini belin lawan masa anak. Jadi sama pada paham. Insyaallah sambungannya yang ketiga minggu yang akan datang. Mudah-mudahan dengan taufik hidayah dari Allah Subhanahu wa taala kita mengamalkan apa yang setelah kita dengar, kuitan kita merasa senang, besi anak-anak kayak kita dan anak-anak kita karena berbakti seperti apa kita berbakti lawan kuitan kita dengan berkah kita berkumpulan di sini menjunjung perintah Rasulullah. Beliau senang lawan kita, gembira lawan kita, berkenan mengakui kita sebagai umatnya dan mau memberikan syafaatnya kepada kita di hari kiamat nanti. Berkah ini pula mudah-mudahan dosa-dosa kita, orang tua kita, guru-guru kita diampuni oleh Allah, anak keturunan kita menjadi anak-anak yang saleh dan salehah, membahagiakan kita sebagai orang tuanya baik saat kita berada di alam dunia, terlebih lagi saat kita berada di alam akhirah. Ala hadhihi niyyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamna warhamhum kama rabbawna shighara wa limashayikhina wa limuallimina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وافتح لنا فتوح العارفين واجعلنا وذرياتنا من العلماء العاملين واهدنا وإياهم إلى صراطك المستقيم ونسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. تقبل الله